zuab yiánolla di diya, clear gorí. PTF e adde NUG e video yián loi beci kélaiye social mediat. Buijjó né? Beci kélaiye. Yiánor mazé zasé cyber mamela loi adde zasé Amerikanottí policy re zasé Myanmar nengor uore zasé ekkán safaibo balla hé hísab gorí zasé Zomato hotá hoiyé né. Híanoré ki goijjé, PTF e adde tolain gorí de ítara Amerikanor policy hoóde Myanmar nengor mazé hoóde Zomato céñga goijjé de yiánor mazé beci hoóde dorar. Hé, zeto hoiyé, aijja aiyé de zuab dile de riya. Yián gelde 21 tarík niyalaiyé de no. Yián gelde haliya 20 taríkor mazé niyalaiyé video yián. Tarík noya diyé de. Buijjó né? Tóile video yiánor mazé ítara PTF e beci kettali goijjíl. Amerikane zasé cyber mamela loi adde zasé jinis yiánor mazé propaganda goijjé hoódde riya. Media male adde zasé ítara mani tolain gorédde yiánor nam no dóredde ítara. Accá babul no gorédde. Ítara propaganda goijjé de yiánoré Zomato aiccí loi gorí buzai diyé de. Yiánor mazé toó zasé military e ítara kessú báippe Amerikanor babote zasé yián ói aibó né ki buli hoi. Yián hoi fari baade aijja clear gorí zuab diyé ekkuare. Óde video yiánor mazé dekí faribá hoto dilla goijjé. Clear gorí zuab dibolla de ekkuare, halas. Dasi gorí zuab diyé, duniyaré diyé, ekkuare one policy, nizor dagor dec, nizor decóre sómolodde dec, nizor thúthamu adde siwari gorodde dec, sómolodde darit. Atúne ebbare clear zuab. E video yián gelde hoór niyalaiyé 20 taríkka. E video yiánor mazé e zuab yián dile dóri ekkuare propaganda goijjé de ítara, PTF tara.